오늘이 다니엘서를 보는 마지막 시간입니다. Сегодня мы последний раз будем проходить Даниила. 우리가 그동안 계속해서 다니엘을 쭉 봐왔는데요. 앞부분은 좀 다니엘의 이야기들, 다니엘과 관련된 이야기들이 있어서 좀 쉽다고 했었습니다. До этого то, что мы проходили в Даниила, было более-менее легкое. 근데 이제 뒷부분, 후반부로 올수록 환상에 대한 이야기, 미래의 역사에 대한 이야기, 예언들이 있어서 좀 어렵다고 했어요. Сегодня будет потяжелее, потому что сегодня будут как бы пророчества наперед, и они очень тяжело их, да, понять. 오늘 우리가 보게 될 11장과 12장도 예언의 내용이 많이 들어있기 때문에 사실 그 내용 자체는 굉장히 어렵습니다. Сегодня мы будем 11 и 12 главу проходить, и здесь именно о том пророчестве, что ждет нас последний день, поэтому немножко будет тяжело. 네, 그렇지만 오늘 우리가 11장 긴 절을 살펴볼 때 그 내용의 뜻 하나하나를 살펴보지 않고요. 그 전체적인 그림, 전체적으로 주는 메시지가 뭔지를 생각해 보는 시간을 갖도록 하겠습니다. И сегодня 11 главу мы будем не подробно вот так, да, каждую стих проходить, а в общем, чтобы вы просто поняли картину. 일단 먼저 제목을 한번 같이 읽어볼까요? 오늘은 제목이 Давайте 짧습니다. прочитаем вместе. 시작. 하나님의 시간표. Расписание Бога. 네, 시간표가 무슨 뜻이죠? Знаете, что такое, да, расписание? Сиганпю — это расписание. 네, 러시아어로 한번 설명해 주시겠어요? 시간표. 네. Расписание по времени. У Бога все расписано. 우리 한국에서는 보통 한국말로 시간표 하면은 뭐를 먼저 생각하냐면 아이들이 방학을 했을 때 선생님께서 너희들 방학을 어떻게 잘 보내야 되는데 시간표를 만들어라 이렇게 숙제를 보통 내주세요. Когда в Хангуком говорят расписание, обычно они сразу вспоминают, что когда дети уходят на каникулы, и учителя им говорят, так, на этих каникулах вы должны то-то, то-то, то-то сделать, как бы им расписывают их каникулы, и тогда они вспоминают это слово расписание. 뭐 우즈베키스탄이나 러시아권에서도 비슷한가요? 아이들에게 시간표를 만들어라 이렇게 하는 아침에 몇 시에 일어나고 몇 시에 밥 먹고 몇 시에 잠자고 И это 이런 거. тоже, да, расписание с утра до вечера по времени, да, что делать. У нас то же самое. 우리 사람들도 시간표를 만드는 이유는 이 시간대로 잘 살기 위해서 시간을 잘 아끼면서 살기 위해서 시간표를 만들죠. Для чего люди придумывают сами себе расписание? Чтобы мы точно могли жить по времени, правильно? 근데 어린이나 어른이나 마찬가지로 시간표를 만들긴 만드는데 시간표대로 살지 못할 때가 더 많죠. И дети, и взрослые, конечно, сами себе придумывают расписание, но жить точно по расписанию, да, тяжело каждому, и детям, и взрослым. 네, 저도 마찬가지인데 저도 어렸을 때 생각해 보면 시간표 만드는 걸 너무 좋아했어요. 만드는 걸 좋아해요. Я тоже в детстве очень любил делать расписание себе придумывать. 근데 문제는 뭐냐면 Только проблема в чем? 하루도 제대로 지키는 날이 없는 거예요. Не было ни одного дня, когда я мог жить по этому расписанию. 그래도 괜찮아요. 다음 날 다시 만들면 돼요. Но ничего, на 계획을 следующий день 다시 я 짜면 делал 돼요. новое расписание и жил по-новому. 그래서 저는 지금도 시간표 짜는 걸 굉장히 잘합니다. 잘 만들어요. До сих пор я очень легко это, мне нравится делать расписание на следующий день. 어른이 돼서도 마찬가지예요. 예를 들면 내가 하루에 10분씩 성경을 읽어야겠다. 계획을, 시간을 И 정하죠. взрослые то же самое. Так, на следующий день я обязательно 10 минут уделю на чтение Библии. 혹은 잠자기 전에 내가 한 10분은 꼭 기도하고 자야겠다. 시간을 정할 수 있습니다. И так, перед сном я обязательно 10 минут уделю на то, чтобы помолиться. 근데 문제는 뭐예요? Но проблема в чем? 끝까지 그거를 잘 못 해낸다는 게 Но 문제죠. проблема в том, что мы не можем до конца наше расписание сдерживать, жить по расписанию. 근데 오늘 제목은 하나님의 시간표입니다. Но тема нашей сегодняшней проповеди – расписание Бога. 하나님도 시간 계획을 만드십니다. Бог тоже расписывает все по времени. 근데 하나님의 시간표와 우리의 시간표는 어떤 차이가 있을까요? Но какая разница, да, в расписании Божьем и в расписании нашем? 하나님은 절대 시간표를 만들고 다시 지우고 다시 만들고 하지 않습니다. Бог не делает так. Он написал, потом стер, потом снова придумал новое расписание. У него такого нет. 하나님이 이 세상 역사 전체에 대한 시간표를 만드셨습니다. Бог расписал всю историю всей нашей жизни. 그리고 하나님은 그 시간표 역사 순서대로 정확하게 다 이루십니다. И всю эту историю нашей жизни Он делает точно по времени. 하나님은 실수하지 않으십니다. Он не ошибается никогда. 하나님은 다시 고쳐서 내가 틀렸다 다시 해야지라고 말씀하지 Он не 않으십니다. делает так. Ой, я ошибся тут, я сейчас исправлю и сделаю по-другому. 하나님이 계획한 건 가장 완벽한 계획입니다. Божий план, он самый совершенный план. 하나님은 계획한 것을 완벽하게 지킬 수 있는 힘이 있으십니다. И у Бога есть силы сдерживать этот план.
우리는 아무리 좋은 계획을 짜도 내가 그걸 지킬 수 있는 힘이 부족합니다. 힘이 У 없습니다. нас, у людей, не хватает сил сдерживать наш план. 그러나 하나님의 시간표는 하나님이 계획한 대로 그대로 이루어지는 시간표입니다. Но Божье расписание, оно обязательно осуществляется, потому что у Бога есть сила. 오늘 11장의 내용 자체가 계속해서 하나님께서 인간, 사람의 역사를 어떻게 이끄실지에 대한 구체적인 시간표를 보여주고 있습니다. В 11 главе полностью расписывается Божье расписание на нас, на людей, история. 이것은 다니엘을 통해서 예언으로 미리 알려진 말씀이고 실제로 세상의 역사 속에서 그대로 이루어진 내용입니다. Вот в 11 главе Бог предсказывал, и это все с точностью, очень точно все осуществилось в истории жизни. 네, 한번 여러분들 성경이요 10장을 먼저 보시겠습니까? Сначала по 10 главе посмотрим. 10장은 이렇게 시작합니다. 10장 1절에 페르시아의 고레스가 왕이 된 지 3년째 되는 해에 В первом стихе написано «В третий год Кира, царя персидского». 네, 지금 페르시아, 메데 바사라고 써있는 페르시아 시대가 시작된 때에 3년이 됐을 때 다니엘이 환상을 받은 내용을 이야기하고 있습니다. То есть это было дано Даниилу видение, когда был третий год царя персидского. 이때 어떤 일이 있었습니까? 바벨론 나라가 멸망하고 페르시아가 새로운 제국으로 세상을 다스리는 나라가 되기 시작한 때입니다. Это было то время, когда разрушилась гибель Вавилона была, и потом началась страна Персия. 그리고 페르시아의 왕 고레스가 이스라엘 백성들은 다시 고향으로 돌아가서 성전을 지어도 된다 허락해준 때였죠. 귀환한 시대입니다. Да, и в то время царь персидский уже разрешил израильтянам снова вернуться на родину и снова построить их Божий, восстановить храм Божий. 그런데 기억나십니까? 다니엘은 예루살렘으로 귀환했으니까 돌아갔습니까? Но не помните, вот Даниил снова вернулся в Израиль, когда вот Кир разрешил уже вернуться. 네, Он 돌아가지 вернулся? 않았었죠. Он не вернулся. 돌아가지 않고 4절에 보면은 티그리스 강가에서 환상을 받았다 이 이야기를 하고 있습니다. И было написано вот в 4 стихе, что 24-й день первого месяца он был на берегу большой реки Тигр. 왜 다니엘은 돌아가지 않았다고 했습니까? Как 기억나십니까? вы не помните, почему Даниил не вернулся в Израиль? 다니엘은 그 전에 환상을 받기를 하나님께서 70년이 되면 포로에서 다시 돌아가게 해주시고 하나님의 나라를 다시 세우시겠다는 약속을 붙들고 기도했었죠. 그게 9장의 내용이었습니다. В 9 главе было, помните, как Даниил молился, да, и молился, чтобы Бог точно осуществил свой план. Он же обещал, что через 70 лет израильтяне вернутся, и он молился, помните? 그리고 9장에서 다니엘은 기도했습니다. 하나님 70년이 찼습니다. 이제 회복해 주실 때가 됐습니다. 우리를 용서해 주십시오라고 기도했죠. И он молился так: Господь, прошло 70 лет, прости, пожалуйста, наш народ, и дай ему возвратиться на родину. 그리고 하나님의 응답은 뭐였습니까? И какой был ответ у Бога? 여기 앞에 나와 있는 것처럼 70년이 아니라 70에 7을 곱해야 할 것이다. А Бог как 이렇게 ответил? 말씀하셨어요. Не 70 лет, а Они- 70 по 7. 다니엘은 100% 다 이해하지 못했지만 하나님의 나라의 완성이 더 긴 때가 걸린다는 이야기구나 이것은 이해했습니다. И Даниил точно не понял, да, вот этих слов, что значит 77, но он понял, что будет еще время, когда будет полностью Божье царство восстановится. 그리고 그 9장에서 설명해준 많은 예언들을 잘 보면 예수님 메시아가 올 것과 메시아의 죽음과 하나님 나라의 완성까지 큰 그림을 보여주고 있었습니다. И в 9 главе там была полностью описана картина, что придет Мессия, да, в человеческом облике, он, и через него построится Царство Божие, и оно будет совершенно. 어쩌면 다니엘은 여전히 내가 이 바벨론, 페르시아 나라에 남아서 해야 될 일이 있다고 믿었던 것 같습니다. И, наверное, Даниил, он верил в то, что ему нужно еще остаться в Персии и доделать какие-то дела. 그리고 다니엘은 그 페르시아에 남아서 새로운 환상들을 계속해서 봤습니다. И вот он остался в Персии, и у него были видения еще. 10장 5절에 잠깐 보십시오. Посмотрите 10 главу, 5 стих. 다니엘이 처음 본 환상은 한 사람이 옷을 입고 깨끗한 흰 옷을 입고 서 있는 모습을 환상으로 보았습니다. Он увидел, что вот один муж, облеченный в льняную одежду, и чресла его опоясаны золотом из 그리고 ужаса. 허리에는 순금으로 만든 허리띠를 두르고 То есть 있었습니다. золотой у него пояс был, и он был во что-то такое светлое одет. 이 순금으로 허리띠를 띠고 있는 이 사람은 누구일까요? Как вы думаете, кто это был? Кого он увидел? 다니엘은 이 사람이 누군지 정확하게 말해주고 있지는 않습니다. Он не говорил точно, кто это.
그런데 요한계시록, 신약성경의 요한계시록에 보면 예수님을 표현하면서 똑같이 이런 표현을 똑같이 쓰고 있는 것을 우리가 볼 수 있습니다. Но если мы будем с вами проходить Откровение, то там, когда увидели Иисуса Христа, Он был точно в таком же описании, как написано здесь. 어쨌든 다니엘은 아주 놀라운 하나님의 신적인 환상을 보고 충격을 받습니다. То есть Даниил точно знал, что он видел что-то такое божественное. 그리고 그 사람은 다니엘을 만지면서 다니엘을 위로해주고 다니엘에게 힘을 줍니다. И этот кто-то, он дотронулся до Даниила и утешил его. 한번 18절을 보세요. 10장 18절. Давайте посмотрим теперь 18 стих. 사람처럼 생긴 분이 또 나를 만지면서 내게 힘을 주셨다. Тогда снова прикоснулся ко мне тот человеческий облик и укрепил меня. 그리고 말하기를 하나님의 크신 사랑을 받은 사람아 강해져라 강해져라 이렇게 말합니다. И он сказал: не бойся, муж желаний. 그리고 계속해서 그 10장에 주어진 환상의 내용이 오늘 11장, 12장까지 계속해서 이어지는 것입니다. И вот это вот видение, которое он видел, да, это видение продолжается в 11 и 12 главе. 그리고 그 환상에 나왔던 그 사람이 다니엘에게 계속 말하기를 20절을 한번 보세요. 나는 이제 돌아가서 페르시아 왕과 싸워야 한다. И вот в 20 стихе он сказал: знаешь ли, для чего я пришел к тебе? Теперь я возвращусь, чтобы бороться с князем персидским. 그러니까 어떤 영적인 전쟁이 있다는 걸 보여주고 있습니다. То есть говорится о какой борьбе? Не о физической борьбе, а о борьбе духов. 그리고 21절에 보니까 천사 미가엘 외에는 그들과 싸울 사람이 없다. И в 21 стихе какое выходит имя? Впрочем, я возвещу тебе, что начертано в истинном Писании, и нет никого, кто поддерживал меня в том, кроме Михаила, князя вашего. 미가엘 천사가 이 전쟁의 싸움에 같이 참여한다는 걸 보니까 이건 분명히 영적인 전쟁을 말하고 있습니다. Михаил это кто был? Это архангел, да, Михаил. И вот этот Михаил, он борется. То есть говорится о какой борьбе? Не о физической, да, не телесной борьбе, говорится о духовной борьбе. 오늘 11장 1절에 한번 보세요. 메대 사람 다리오가 왕이 된 첫 해에 나는 그가 강해지도록 도와주었다. Посмотрите глава 11, первый стих. 지금 메대 사람 다리오는 페르시아 시대가 시작된 이때를 말하고 있습니다. 지금 페르시아와 싸운다고 했고 지금 바벨론이 멸망하고 페르시아 제국이 다시 세워지는 그때에도 내가 중요한 역할을 했다 이런 표현을 하고 То 있습니다. есть говорится, что он также поддерживал и в то время, когда уже Вавилонское царство погибло и уже стала Персия, да, и в это время тоже он поддерживал того царя. Это был царь Дарий. 여기서 일단 우리가 먼저 기억해야 될 아주 중요한 내용이 하나가 있습니다. 기억해야 될 중요한 내용이 있습니다. Одно есть то, что мы обязательно должны очень важное запомнить. 그것은 뭐냐면 우리가 눈에 보이는 이 세상의 역사가 사실은 눈에 보이지 않는 영적인 전쟁에 의해서 이루어진다는 것입니다. То есть мы должны знать, что то, что мы с вами видим глазами вот сейчас, да, вот ту историю, которую мы видим, она на самом деле проходит также в духовном мире. Эта борьба и существует, но мы ее просто не видим. 바벨론과 같은 한 나라가 세워지고 또 다른 페르시아 나라가 다시 전쟁에서 이기고 또 다시 세워지는 건 사람들이 싸워서 이루어지는 일이 아니라 눈에 보이지 않는 영적인 전쟁에 의해서 이루어지는 일입니다. То есть вот погибло Вавилонское царство, да, и стала Персия, да, и это все не просто так, что это люди осуществили, да, эту борьбу. Это на самом деле эта борьба осуществлялась в духовном мире. 다시 말하면 한 나라가 세워지고 한 왕이 세워지는 것도 하나님의 손 안에 있다는 것을 보여주는 것입니다. То есть то, что какая-то страна становится и становится в ней править какой-то царь, это тоже все находится в руках Божьих. 여러분들이 속한 나라에 한 대통령이 세워지고 어떤 지도자가 세워지는 그 모든 일도 하나님의 손 안에 있는 것입니다. Вот вы живете в тех странах, да, в вашей стране правит какой-то президент, и правят какие-то, да, правители там есть, да, и все это их поставили не люди, а поставил Господь Бог. 다시 말하면 하나님의 시간표 안에 들어와 있는 것입니다. То есть они живут, они находятся и становятся по расписанию Божьему. 하나님은 그것을 계획하셨고 그 계획대로 이루어지도록 천사를 보내시는 것입니다. То есть план, Бог расписывает план, и по этому плану Он отправляет ангелов, которые помогают осуществить этот план. 착한 왕이 세워지는 것도 하나님의 계획 안에 있는 거고 심지어 나쁜 왕, 나쁜 대통령이 세워지는 것조차 하나님의 손 안에서 일어나는 일입니다. То есть, когда становится хороший правитель, хороший президент, его поставил Бог.
И даже когда становится плохой очень президент, да, какой-то злой, коварный, все равно этот царь становится силой, с помощью Бога. 여러분들 그 사실을 믿으십니까? Вы верите в это? 믿기 어렵죠. Тяжело в это поверить, да? 어렵습니다. 그러나 믿으셔야 됩니다. Но надо в это верить. 성경은 그것을 우리에게 분명하게 말해주고 있습니다. Потому что в Библии написано, что это так. 하나님께서 좋은 일을 계획하셨다면 우리가 쉽게 믿을 수 있습니다. Мы легко верим, когда говорим, что Бог делает добрые дела. 그러나 우리가 잘 아는 것처럼 역사를 되돌아보면 나쁜 왕들이 있었고 나쁜 대통령들이 있었고 그 지도자들 때문에 나쁜 아주 마음 아픈 전쟁들이 많이 일어났었습니다. Мы, если посмотрим историю, да было очень много плохих президентов, плохих правителей, и из-за них были войны, да, и много жертв было. 그런데 그 모든 것조차도 하나님의 손 안에 하나님의 시간표 안에 있었다는 것을 Но 여러분들이 все, 믿으셔야 и 됩니다. все это было, вы должны верить, что все это было по плану Божьему. 믿으시기 바랍니다. Вы верите в это? Верьте, надо верить. 그거를 믿으시고 그 다음에 우리는 우리의 인생, 나의 인생 가운데 일어나는 모든 일이 하나님의 손 안에 있다는 것 또한 믿어야 됩니다. И вы еще должны верить, что все, что происходит в вашей жизни, все, что происходит с вами, это все тоже находится по Божьему плану. 내가 우즈베키스탄에서 태어났다는 것도 하나님의 손, 하나님의 계획 안에 있다는 걸 믿으셔야 됩니다. То, что вы родились в Узбекистане или еще в какой-то стране, это тоже по плану Божьему. 내가 내 부모님, 엄마, 아빠 이런 가정에서 태어난 것도 하나님의 계획이었다는 것을 믿으셔야 됩니다. 받아들여야 됩니다. И то, что ваши родители, да, и вы родились именно в такой семье, это тоже был Божий план. 여러분들이 이런 남자, 이런 여자, 남편과 아내를 만난 것에 대해서 하나님의 계획 안에 있었다는 걸 믿으셔야 됩니다. И то, что встретились мужчина и женщина и поженились, это тоже люди не сами друг друга нашли, это Бог направил друг к другу. 어떠한 일도 하나님의 계획을 벗어나서 일어나는 일은 없습니다. Нету такого человека, который бы как бы снял с себя, да, Божий план и жил по-своему. 다시 말하면 모든 일 가운데 하나님의 계획과 목적이 분명히 있습니다. То есть все дела, все, что не происходит, все находится в руках Божьих. 믿으십니까? Верите в это? 여러분들이 지금까지 살아오면서 내가 경험하고 겪었던 그 모든 일이 하나님이 정확하게 계획하고 하나님이 다 알고 계셨던 일이라는 걸 믿으셔야 됩니다. Вы должны верить, что все до сих пор, что происходило с вами, и хорошее, и плохое, все было по Божьему плану, это все делал Бог. Вам нужно в это верить. 좋은 일뿐만 아니라 나쁜 일까지도 하나님은 다 알고 계십니다. Не только хорошее то, что происходило с вами, но и плохое. Все, что происходило, это было в руках Божьих. 어쩌면 여러분들 마음속에 그러면 왜 하나님께서 나에게 그 나쁜 일이 일어나도록 그냥 놔두셨지 생각할 수 있습니다. И вы, наверное, подумаете, а Господь, а почему ты это допустил, чтобы со мной такое плохое произошло, да? 하나님이 모든 걸 계획했다면 왜 나에게 이렇게 안 좋은 일이 일어나는 걸 계획하셨지라고 마음 아파할 수도 있습니다. И вы думаете, наверное, почему, если все в твоих руках, почему ты сделал так, чтобы мне так было тяжело, мне так душа болела? 우리가 11장에서 계속해서 보겠지만 여기에 나오는 하나님의 시간표, 하나님의 계획 속에는 좋은 일이 일어나는 것이 아니라 도리어 안 좋은 일, 이스라엘 백성들에게 나쁜 일이 일어나는 걸 하나님이 계획하는 걸 우리가 볼 수 있습니다. Вот в 11 главе мы сейчас с вами пройдем и увидим, что очень было много плохого в истории, да, и все это было по Божьему плану. 그러나 하나님은 그것을 분명히 계획하셨고 그 속에는 하나님의 목적이 분명히 있습니다. Но это было все действительно по Божьему плану, и у Бога был в этом плане какая-то цель была у него. 우리가 살아가면서 하나님이 왜 이런 걸 계획했는지 다 이해할 수는 없습니다. Мы не можем понять все, что совершает Бог. Это нам тяжело понять. 만약 우리가 많이 다 이해한다면 우리가 하나님이 되는 것입니다. Если мы будем понимать все, что делает Бог, значит мы с вами боги. 우리는 하나님의 계획을 이해할 수 없습니다. Мы никогда не сможем понять полностью Божий план. 그러나 그 어려움 속에서 우리가 무엇을 어떻게 해야 되는지 하나님은 우리에게 분명하게 말씀해 주셨습니다. Ну, в этой тяжелой ситуации, в которой мы находимся, мы всегда можем понять, если спросим у Бога, Бог нам подскажет, почему Он это сделал. 나쁜 일, 안 좋은 일이 일어날 때 우리는 하나님을 의지하면서 겸손히 기도하는 사람이 되어야 됩니다. Когда возникают какие-то трудные, да, проблемы, мы просто должны быть скромными, смиренными и молиться к Богу. 힘든 일이 일어날 때 그때에도 하나님을 끝까지 믿는 사람이 되어야 합니다. То есть и даже в трудных испытаниях нашей жизни мы должны до конца верить в Бога. 그것이 하나님께서 우리에게 분명히 가르쳐 주신 하나님의 뜻입니다. То есть это и есть то Божья истина, которая преподается нам. 하나님께서 왜 그 일을 계획했는지 알아내는 것이 우리의 목적이 아닙니다.
Мы не наша, да, цель, чтобы познать, Бог, почему ты это сделал? Это не наша цель, мы просто должны жить. 우리가 해야 될 일은 모든 일을 하나님이 계획하셨다는 것을 믿고 하나님의 끝까지 믿음으로 순종하는 것입니다. Мы просто должны знать, верить в то, что все находится в руках Божьих, и мы должны просто верить, что Бог для нас делает просто все хорошее. 이해되십니까? Понимаете? 네, 우리 수련회 지난주에 설교하면서 제가 이런 말을 했습니다. 하나님의 나라를 추구하는 삶은 순종하는 것이다 했습니다. Вот на семинаре мы с вами проходили, что значит искать Царство Божьего. Это значит быть послушным Богу. 하나님의 나라를 추구하는 것은 하나님의 계획이 무엇인지를 내가 막 다 알아내는 것이 아닙니다. То есть искать Царство Божие, это не обязательно прямо все, ты должен знать, что нужно для Царства Божьего. 하나님이 몇 년도에 무슨 일을 일으킬 것이다. 내가 이걸 예언해서 맞추는 것이 하나님의 뜻이 아닙니다. Бог приказывает что-то, и вам не обязательно понимать, для чего Он приказывает, и вообще, да, все это обязательно, не обязательно это все знать. 우리나라 미래가 어떻게 될 거니까, 우리나라 교회가 어떻게 될 거니까 우리가 이걸 준비해야 된다, 이걸 해결해야 된다라고 하는 것이 우리가 해야 될 일이 아닙니다. То есть мы не должны знать прямо вот, что будет с нашей страной, что мы должны делать, как будет наперед, нам это не обязательно знать. 우리가 해야 될 일은 모든 것이 하나님의 손 안에 있다는 것을 믿고 하나님께서 이미 우리에게 가르쳐 주신 하나님의 뜻에 순종하는 것입니다. Просто нам нужно знать точно, что все находится в руках Божьих, а нам нужно быть послушными Слову Божьему, и все. 하나님께서 우리에게 이미 가르쳐 주신 뜻이 무엇입니까? Какой смысл, да, что Бог от нас хочет? 지금 내 가족에 이런 문제가 생겼어요. 여러분들 각자에게 이런 문제가 있습니다. 다들 문제가 하나씩 있습니다. Допустим, у каждого члена нашей семьи есть какая-то проблема. 회사에서도 이런 문제가 있습니다. И на заводе у меня тоже такая-то проблема. 지금 우리나라에 여러분들 고향에 이런 문제가 있습니다. И у меня на родине, в моей стране тоже проблемы. 그 문제는 서로 다 다릅니다. И все проблемы эти разные. 그때 우리가 해야 될 일은 무엇입니까? Что мы должны в этот момент делать? 하나님이 원하시는 일은 무엇입니까? Что Бог хочет в такой момент от нас? 그냥 믿어야 돼요. 다 하나님의 손이 있다고. 네, 계속해서 반복해서 말하는 것입니다. 모든 것이 하나님 손 안에 있다는 것을 믿고 하나님이 원하시는 뜻, 제일 먼저 서로 사랑하는 것입니다. И надо верить, что находится все в руках Божьих. И самое главное, что вы должны знать, что Бог хочет, чтобы вы любили друг друга. 하나님이 기뻐하시는 그 일을 내가 행동으로 옮기는 것입니다. Я должен радовать Бога, и я своим поведением должен радовать Бога. 하나님의 특별한 뜻이 숨겨져 있어서 우리가 그 뜻을 찾아내야 되는 문제가 아닙니다. Бог что-то такое прячет, да, у него какие-то замыслы, но мы не должны распознавать, что от нас хочет Бог прямо так сказать. 하나님께서는 우리에게 이미 하나님이 무엇을 기뻐하고 무엇을 좋아하는지 다 말씀해 주셨습니다. Уже в Библии написано все, что от нас хочет Бог, что Его радует, написано. 기도하는 걸 기뻐하실까요? 기도 안 하는 걸 기뻐하실까요? Как вы думаете, Бог что любит, когда вы молитесь или когда вы не молитесь? 너무 잘 알고 있습니다. Вы же это знаете, когда 우리가 мы 기뻐하기를 молимся. 원하실까요? 불평하기를 원하실까요? Когда Он рад, когда мы радуемся или когда мы недовольны? 우리가 하나님을 더 의지하는 걸 원할까요? 스스로 알아서 하는 걸 원할까요? Как Бог рад, когда мы надеемся, полагаемся только на Него или когда мы хотим все сделать своими силами? 여러분들이 속해 있는, 여러분들이 가지고 있는 모든 문제 속에서 하나님의 뜻은 아주 분명합니다. То есть в каждых любых ваших проблемах вы легко можете понять Божий смысл, что нужно делать. 하나님, 지금 이 상황에서 제가 어떻게 기도합니까? 기도할 수가 없습니다. 이렇게 말하지 마십시오. И не говорите так: «О Бог, я не знаю, да ты мне такую в трудную ситуацию поставил, я даже не знаю, как молиться тебе». Не говорите так. 하나님, 이런 문제가 있는데 내가 어떻게 기뻐할 수 있습니까? 좀 불평할 수밖에 없습니다. 이렇게 말하지 마세요. И не говорите так: «Вот ты мне такую ситуацию создал, как я могу сейчас радоваться тебе? Я могу быть только недовольным». Такое не бывает. 하나님의 뜻은 분명합니다. 바로 그때 기도하고 기뻐하고 감사해라. Просто Бог говорит, в любой ситуации вы должны молиться, вы должны радоваться и верить. 하나님, 내가 이 사람과 이런 문제가 있어서 계속 싸우고 있는데 어떻게 사랑할 수 있습니까? 라고 말하지 마십시오. 하나님의 뜻은 사랑하는 것입니다. И не спрашивайте у Бога, как я могу полюбить этого человека, который делает мне постоянно неприятности, да, только зло делает мне. Как? Не спрашивайте у Бога, просто возлюбите Его. 여러분들이 어디에 있든지 어떤 위치에 있든지 여러분들이 해야 될 일은 하나님이 이미 다 말씀해 주셨습니다. Уже Бог заранее вам сказал, в какой бы ситуации вы ни оказались, где бы и когда бы, что вы должны делать, уже все написано. 그래서 우리가 할 일은 하나님께 기도하는 것입니다. 하나님의 말씀에 순종할 수 있도록 힘을 주세요. 이렇게 기도하셔야 Вы 돼요. просто должны молиться: Господь,
дай мне быть послушным Твоему Слову, и все. 하나님 내 힘으로는 할 수 없습니다. 도저히 내 힘으로는 할 수 없습니다. 하나님이 도와주세요. 이렇게 기도하십시오. И должны молиться так: у меня нет сил быть послушными Тебе, Ты мне должен дать. Дай мне просить у Бога сил, чтобы быть послушными Богу. 다니엘서 11장에서 보여주는 인간의 역사를 통해서 하나님이 이스라엘 백성들에게 이 다니엘서의 책을 읽는 사람들에게 말씀하시고자 하는 건 아주 분명합니다. И Бог, Он в 11 главе Даниила прямо точно подсказывает, что будет с ними. 11장에 많은 예언들을 보여주면서 이 예언이 누구를 가리키는 건지 알아맞추라고 성경 말씀을 기록한 것이 아닙니다. Здесь не говорится, что вот я вам предсказываю, и вы точно вот должны знать, кто это и что это будет. 앞으로 여러 일들이 일어날 것이고 심지어 이스라엘 나라 하나님의 백성을 핍박하는 일들이 일어날 것이지만 너는 믿음을 지켜야 한다. 이것을 가르쳐주는 것입니다. Написано просто, что будет очень много трудностей, да, будет гонений много у верующих израильтян, да, но вы должны просто во всем этом сохранять свою веру. 많은 일들이 일어날 것이지만 그것이 하나님이 이미 계획했다는 것을 믿고 믿음에서 흔들리지 말라는 것을 말씀해 주시는 것입니다. У вас будет много гонений, много проблем, да, но вы не должны просто отходить от своей веры и должны устоять в этих гонениях. 다시 11장으로 돌아와서 몇 가지 예언들을 살펴보도록 하겠습니다. В 11 главе давайте посмотрим. 이 예언들에 대한 해석은 학자들마다 많이 다를 수 있습니다. И все ученые по-разному объясняют это. 그렇지만 많은 학자들이 공통적으로 똑같이 말하는 부분들 중심으로 Но 살펴보겠습니다. есть то, что общее, да, говорят все ученые. 다니엘서 11장 2절에 보면 Во втором стихе 페르시아의 새 왕이 더 일어날 것이라고 здесь 말합니다. написано: еще 3 царя восстанут в Персии. 그 후에 네 번째 왕이 일어날 텐데 그 네 번째 왕이 가장 부자가 될 것이다 이렇게 표현합니다. Потом 4-й превзойдет всех великим богатством. 이건 실제 페르시아 역사에서 네 번째 왕으로 말할 수 있는 아하수에로 왕을 말합니다. И этот 4-й, его зовут Ксеркс. 네, 아하수에로 왕은 우리가 잘 아는 것처럼 에스더의 남편이 되는 왕을 말합니다. Ксеркс это был муж Ездры. 네, 3절에 보면은 그러다가 강한 왕이 일어나게 된다고 말합니다. Здесь в 3 стихе написано: и восстанет царь могущественный. 그가 큰 능력으로 나라를 다스리고 하고 싶은 일을 자기 마음대로 다 한다고 말하죠. Могущественный это значит, у него очень такой много сил, и он будет делать все, что он хочет. Он будет очень сильным. 이것은 바로 헬라 제국을 이끈 알렉산더 대왕을 가리킵니다. Это говорится об Александре 왜냐하면 Македонском. 그 사절에 보니까 그 나라가 나중에는 4개 나라로 나눠진다고 표현하고 있기 때문에 А в 그렇습니다. 4 стихе написано, что это царство потом разделится на 4 царства. 그리고 5절에 보니까 남쪽 왕이 강해질 것이지만 그 지휘관 가운데 한 명이 그보다 더 강해질 거라고 예언을 합니다. И в 5 написано: усилится южный царь, и один из князей пересилит его. 헬라 제국 시대에 남쪽 왕은 톨레미 왕조를 가리킵니다. 역사에서 배우는. В истории есть такой южный царь, которого звали Птолемей. 그리고 그 톨레미 왕조보다 더 강해지는 한 지휘관은 셀류쿠스를 가리킵니다. Был Птолемей и был Селек. 그리고 남쪽은 톨레미 왕조라면 북쪽은 셀류쿠스 왕조가 То 지배하게 есть 되죠. южного царя звали Птолемей, а северного царя звали Селек. 그리고 남쪽과 북쪽이 계속해서 싸우는 일들이 일어납니다. И они постоянно, эти две страны, да, они постоянно между собой боролись. 6절에 보니까 남쪽 왕의 딸이 북쪽 왕과 결혼하여 평화가 찾아올 것이다. 화친을 맺는다. А в 6 стихе написано, что дочь южного царя придет к царю северному, чтобы установить правильные отношения между ними. 이런 내용들도 역사 속에서 그대로 찾아볼 수 있는 내용입니다. То есть это в истории тоже было. 7절부터 16절까지 계속해서 남쪽과 북쪽이 어떻게 싸우고 어떻게 관계를 맺는지를 계속 쭉 설명하고 있습니다. 7 по 16 стиха все время рассказывается о том, как южане боролись с северянами. 많은 학자들이 이것이 헬라의 역사 속에서 계속 그대로 일어났다는 것을 다 이해하고 있습니다. То есть и все это было по-настоящему в истории. 17절에서도 다시 한번 남쪽 왕과 북쪽과 남쪽이 조약을 맺게 되는 것을 말합니다. И в 17 стихе тоже написано опять, что дочь северного царя выйдет замуж за южного царя. 북쪽 왕이 자기 딸을 남쪽 왕에게 아내로 주어서
정약 결혼을 맺는 거죠. 그걸 통해서 평화하려고 노력했는데 그게 실패로 돌아갔다는 것도 설명해 주겠습니다. И как бы это было задумано, чтобы была гибель Южного царства, но не получился этот замысел, потому что эта женщина, она стала на сторону Южного царя. 자, 중요한 사람이 한 명 또 등장합니다. 21절을 보세요. И теперь посмотрите 21 стих. 그 왕의 뒤를 이어서 매우 잔인하고 못된 사람, 개역개정에는 비천한 사람이 왕이 될 것이다 이렇게 표현합니다. Здесь написано об одном царе, который написано презренный царь восстанет на место его, да? Презренный, то есть он такой низменный своими поступками, он будет всех обманывать, такой, ну нехороший царь очень. 이것은 헬라 제국 시대의 안티오쿠스 에피파네스를 가리키고 있습니다. Его звали Епифан царь. 네. 성경은 특별히 이 안티오쿠스 에피파네스에 대한 예언을 구체적으로 계속 여러 번 반복해서 다니엘서에서 여러 번 반복해서 말하고 있습니다. Об этом Епифане очень много написано нехорошего. 왜 그러냐면 이 사람은 세계 역사에서 유명한 사람은 아닙니다. Он не такой знаменитый, да, царь вот во всей истории. 세계 역사로 따져서 유명한 사람은 알렉산더 대왕이겠죠. Да, самый знаменитый из всех царей это был Александр Македонский, да, наверное, в 그러나 истории. 성경은 알렉산더 대왕에 대한 이야기를 많이 하지 않고 에피파네스에 대한 이야기를 더 많이 하고 있습니다. Но ни в Библии, ни как в истории не написано об Александре Македонском, а написано об этом царе Епифане. 에피파네스가 21절부터 시작해서 에피파네스의 이야기가 끝까지 해서 45절까지 에피파네스에 대한 이야기를 С 해석합니다. 21 по 45 стих все написано о царе Епифане. 도대체 왜 이 왕에 대한 이야기를 자세히 하려고 할까요? Как вы думаете, почему о нем так много написано об этом плохом царе? 중요한 것은 여기 있습니다. 31절을 넘어가 볼까요? Посмотрим, давайте в 31 стихе, что 그 написано. 에피파네스 왕을 가리키면서 말하기를 예루살렘 성전을 더럽게 만들고 백성이 날마다 바치는 제물을 바치지 못하게 하고 멸망에 역겨운 것, 가증한 것을 그곳에 세운다 이렇게 표현합니다. Написано, что при этом царе было осквернено, какое? Иерусалимский, этот Божий храм был, да, осквернен. И прекратились ежедневные жертвы. Жертвоприношения прекратились, это он так сделал. 실제로 이 일은 역사 속에서 이루어집니다. И это действительно потом было в истории. 에피파네스 왕은 이스라엘 백성들의 수많은 사람들을 죽입니다. И этот царь, да, Епифан, он очень многих израильтян погубил. 특별히 어린아이들 굉장히 많이 죽입니다. И очень много маленьких детей прям погубил. 그리고 예루살렘 성전에 하나님의 성전에 제우스 신상을 세우고 이스라엘 백성이 더럽다고 생각하는 돼지를 제물로 바치기도 합니다. И он там, значит, поставил в этом храме Божьем, да, он его осквернил, поставил туда истуканов, и там даже выращивает свиней стал. 성경은 지금 이 세상 역사의 어떤 왕보다도 하나님의 백성을 괴롭히는 그 왕에 대한 설명을 많이 하고 있는 것입니다. То есть в Библии кому куда уделяется внимание? Тем, да, которые прямо оскверняли, так относились плохо к верующим израильтянам. 특별히 하나님의 백성들이 다니엘서 책을 읽을 때 어떤 왕이 나타나서 우리를 괴롭힐 것이구나 라는 걸 알 수 있도록 미리 말해주고 있는 것입니다. То есть как бы заранее было, да, написано для верующих израильтян, что вот придет вот такой царь, и который будет вас гнать, будет к вам плохо относиться. Вот именно это подчеркивалось. 하나님의 백성들이 고통받을 것이라는 것, 고난받을 것이라는 건 하나님은 시간표 안에 이미 계획하고 있으셨습니다. То есть Бог уже запланировал, да, что у верующих израильтян будут бедствия. 그리고 그 시간표를 미리 하나님의 백성들에게 알려주고 И 있습니다. то есть заранее он сказал верующим израильтянам, когда это сбудется. 32절을 보세요. Посмотрите на 32 쉬운 стих. 성경으로 제가 읽어보면 언약을 어기는 사람은 아첨으로 더럽혀질 것이지만 하나님을 아는 사람들은 강해질 것이고 용감해질 것이다. Поступающих нечестиво против завета, он привлечет к себе лестью. Но люди, чтущие своего Бога, усилятся и будут действовать. 32절은 특별히 유대인들 가운데 하나님의 백성들 가운데 배신자들이 일어날 것을 이야기하고 있습니다. То есть написано, что будут как эти нечестивые, то есть предатели, да, из верующих людей будут предатели, которые будут служить уже не Богу. 하나님에 대한 믿음을 끝까지 지키지 못하고 그 세상 사람들과 타협하는 사람들을 이야기하고 있습니다. То есть из верующих людей будут те, которые откажутся от веры и согласятся с мирскими людьми, с мирским грехом. 그렇지만 하나님을 아는 사람들은 강해질 것이고 용감해질 것이다. Но люди до конца чтущие своего Бога, они наоборот усилятся и будут действовать. 특별히 이 말씀은 그 시대에 에피파네스와 맞서 싸운 전쟁을 일으켰던 마카비를 중심으로 한 그 유대인들을 가리키는 것 같습니다. И говорится о том, что был такой Махаб, который он был среди верующих.
계속해서 예언은 말하기를요. 35절을 한번 보십시오. Посмотрите 35 стих. 지혜로운 사람 중에 얼마는 죽게 될 것이고 어려운 때는 오지만 이 일 때문에 그들은 강해지고 순결해질 것이다. Пострадают некоторые и из разумных для испытания их, для очищения и для убеления к последнему времени. Ибо есть еще время до срока. 그리고 마지막에 하나님이 정하신 때까지 될 것이다. 이렇게 표현합니다. То есть, вот смотрите, те, кто разумные, они будут испытания, да, и чтобы они очистились и убелились, и будет время, когда это все нужно будет. 이 말씀은 단순히 다니엘 시대의 이스라엘 백성들, 다니엘 시대의 하나님의 백성들에게만 하는 예언은 아닙니다. И это все написано не только для верующих израильтян, да? 오늘날 우리들도 이 예언의 말씀을 듣고 마지막 때에 예수님이 오시기 전 마지막 때에 어려운 핍박이 있을 것이구나 라는 것을 우리도 생각해야 됩니다. Мы с вами тоже верующие, и мы с вами тоже должны знать, что придет время, когда нас, верующих, будут гонять, да, у нас будут трудности, но придет час, когда придет Иисус Христос и будет суд. 특별히 35절에서 하신 말씀 우리가 들어야 됩니다. Посмотрите 35 стих. 말씀하기는 어려운 때는 오지만 그 일 때문에 정말 하나님을 믿는 사람은 강해지고 순결해지고 흠 없는 사람이 될 것이라고 말합니다. То есть написано, что мы пострадаем, да, но мы очистимся и мы убелимся к тому времени, когда придет Иисус. 이것이 하나님께서 우리에게 고난, 어려운 일을 허락해 주시는 이유입니다. То есть для этого Бог дал разрешение, чтобы у нас были испытания. 우리 예수님을 믿는 사람에게 아무 문제가 없고 행복한 일만 일어나는 것이 아닙니다. Вы не думаете, что если вы верующие люди, то у вас не будет никаких проблем, и вы будете просто беззаботно, счастливо жить. 우리 예수님을 믿는 사람도 똑같이 어려운 일을 겪고 슬픈 일을 만나게 됩니다. То есть мы с вами верующие люди, мы точно так же на нашем пути встречаем и трудности, и испытания, да? 특별히 예수님을 믿는 것 때문에 어려움을 겪기도 합니다. Иногда бывает наоборот, из-за того, что вы верующий человек, Бог вас еще больше испытывает вашу веру. 내가 예수님을 믿지 않았다면 저 사람을 사랑하기 위해서 그렇게 힘들게 노력할 필요도 없었을 것입니다. Если вы не верующий человек и не любите, да, своего там ближнего, да, неверующий, тогда, может быть, Бог вас так и не будет испытывать. 내가 예수님을 믿지 않았다면 회사에서 더 정직하려고 그렇게 노력하지 않았을지도 모릅니다. Да, если вы неверующий человек, то, может быть, и вы не живете неправильно, и работаете неправильно, да, там на работе, то это как бы и без испытаний. 그런데 우리는 예수님을 믿기 때문에 사람들로부터 많은 어려움을 받게 됩니다. Но так как вы все-таки верующие люди, то у вас больше испытаний. 그때 하나님께서는 말씀하시기를 그 일을 통해서 너가 더 깨끗해지고 거룩해질 것이다 라고 말씀해 주십니다. И тогда Бог говорит, через эти испытания я хочу, чтобы ты стал чище, правдивее и сильнее. 문제가 생길 때 그 문제를 통해서 내 믿음이 진짜인지 가짜인지를 확인하게 됩니다. Когда у вас возникают трудности, вы проверяете свою веру, действительно ли у вас крепкая вера. 문제가 없고 행복할 때는 우리 다 예수님을 잘 믿고 교회를 잘 다니는 것 같습니다. Когда у нас нет проблем, да, мы с вами ходим спокойно в церковь, верим в Иисуса, нам легко. 근데 어려운 일이 생기고 문제가 생길 때 우리는 결단해야 됩니다. 선택해야 됩니다. Но когда у нас возникают трудности, в этот момент мы должны принять решение. 내가 이런 어려움이 있는데도 여전히 나는 교회 갈 것인가 결정해야 됩니다. То есть вот у меня сейчас такие проблемы, да, возникли, и сейчас я смогу все равно пойти в церковь. 내가 이런 문제가 있는데 여전히 하나님을 믿고 하나님께 기도해야 될 것인가 선택해야 됩니다. И вот такие проблемы, и я все равно должен сейчас молиться Богу, да, вот так вот. Вы должны принять решение. 아까 32절에서 표현했던 것처럼 어려운 때가 되면 하나님을 떠나는 사람들이 생깁니다. И точно вот как написано в 32 стихе, когда возникают проблемы, находятся такие люди, которые начинают отходить от веры. 그런데 진짜 믿음이 있는 사람은 어려운 때 더 거룩해지고 깨끗해집니다. Но по-настоящему истинно верующие люди в испытаниях они становятся все более чище и святее. 그것이 하나님께서 우리의 인생에 어려움을 허락하신 이유입니다. Поэтому это и есть причина, по которой Бог разрешает нашу проблему войти в трудности. 우리는 그 어려운 일이 왜 생겼는지는 이해할 수 없습니다. Мы никак не можем понять, почему это со мной происходит, да? 그러나 하나님께서 그 어려운 일을 통해서 나를 더 거룩하게 만들기를 원하시는구나. 이것은 우리가 확신할 수 있습니다. Но мы точно должны знать, через каждое испытание, которое мы проходим, Бог делает нас еще святее.
여러분들이 어려움 속에서 끝까지 하나님을 의지하고 믿으시기 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы в каждом трудном испытании вы всегда знали о том, что Бог есть, и чтобы вы надеялись на Бога. 35절 끝에서 표현한 것처럼 하나님이 정하신 마지막 때가 오는 것을 믿으시기 Как в 바랍니다. 35 стихе написано, «Ибо есть еще время до срока». То есть придет срок, и все это сбудется. 우리는 끝없는 문제를 통과하는 것이 아닙니다. 끝이 없는 문제를 만나는 것이 아닙니다. Нет проблем, которые не разрешатся и будут постоянно. Да, таких проблем не бывает. Все проблемы временные. 그 문제가 끝날 때가 반드시 옵니다. И обязательно будет время, когда эта проблема разрешится. 때로는 우리가 생각하기를 하나님 너무 힘들어요. 너무 어려워요. 나 정말 이대로 죽을 것 같아요. 라고 기도할 수도 있습니다. Иногда мы, наверное, молимся так. Господь, очень тяжело. Мне кажется, что я сейчас умру. До того мне тяжело. 그러나 하나님께서는 그 문제의 끝을 이미 정해 두셨습니다. Но у Бога уже есть план, когда эти ваши страдания точно завершатся. 하나님께서 사랑하시는 사람들을 위해서 그 때를 줄여주셨습니다. И Господь из-за тех любящих ваших людей, да, ваших людей, может этот срок уменьшить. 우리에게 그 어려운 일을 이겨낼 수 있도록 힘을 주십니다. И дает нам силы, чтобы мы могли победить в этой проблеме. 36절도 한번 보십시오. 36 стих. посмотрите. 36절에도 계속해서 말하기를 그 왕이 자기를 하나님보다 더 큰 사람인 것처럼 아주 교만해져 있는 것을 표현해주고 있습니다. И написано, и будет поступать царь тот по своему произволу, и вознесется и возвеличится выше всякого божества. 마치 이 시대 마지막 때 예수님이 오시기 전에 적그리스도가 나타나서 자기가 하나님보다 더 높다고 외치는 것과 비슷합니다. То есть это вот в последние времена, вот в наши времена, да, появится такой антихрист, который будет говорить, что я больше, чем Бог. 근데 36절 끝에도 보니까 그의 성공은 하나님의 진노가 끝나면서 함께 끝날 것이다라고 그 기간을 정하고 있습니다. И написано, что есть время, ибо что предопределено, то обязательно исполнится. 그것은 하나님께서 정하신 일이 반드시 이루어지기 때문이다라고 말씀해 줍니다. То есть вы должны верить, что все, что Бог запланировал, оно обязательно сбудется. 아까 설교 제목에서 이야기한 것처럼 하나님의 시간표가 이미 다 정해져 있습니다. То есть вот как тема, да, нашей проповеди, Божье расписание, оно обязательно исполняется. 지금은 고난 받을 때라고 말씀하실 수 있습니다. Бог может вам сказать, сейчас время ваших испытаний. 그럼 우리는 고난을 받는 И 것입니다. мы должны эти испытания просто принять. 그러나 하나님께서는 반드시 그 고난이 끝나는 때도 정해 놓으셨습니다. Но мы должны знать, что у Бога в плане обязательно есть, когда наши испытания точно завершатся. 예를 한번 들어볼까요? Например, вот пример, да, вам такой. 제가 은총이를 위해서 방학 시간표를 대신 만들어주고 있습니다. Например, Моксаним для Унчоны сделал расписание на каникулы. 은총아, 점심밥 먹고 1시부터 공부를 시작하는 거야. Унчона, покушаешь, пообедаешь, и с часу начинаешь учиться. 그리고 나는 너가 공부를 많이 하기를 원해. И я желаю, чтобы ты долго, много занималась. 그러니까 1시부터 시작해서 밥도 먹지 말고 밤 10시까지 공부해. И даже не ужинай, а вот с часу дня до 10 ночи занимайся. 그리고 은총아, 할 수 있어. И Бог 할수 있어. скажешь, ты можешь это, 이건 Унчона, у тебя 나쁜 получится. 아빠. 이건 나쁜 아빠예요. Это не хороший, да, отец? 아빠는 은총이를 잘 알고 있습니다. А отец хорошо знает Унчона. 은총아, 1시부터 공부 시작해서 딱 2시까지 집중해서 공부하자. Вот, с часу до 2 ты будешь заниматься. Он то скажет так. 그 다음에 30분 쉬는 시간을 줄게. Потом 30 минут отдыхаешь. 30분 쉬고 나서 다시 1시간 공부하는 거야. Потом еще 1 час занимаешься. 이거는 은총이를 잘 아는 아빠가 은총을 위해서 이렇게 시간을 정해줄 수 То 있어요. есть это тот отец, который хорошо знает свою дочку, отец, любящий свою дочку, он даст именно такое расписание, которое 하나님께서 여러분들의 시간표를 정해주실 때 여러분들이 할 수 있는 그 범위 안에서 시간을 정해주십니다. И Бог, когда вам дает расписание, Он тоже любящий Бог, Он знает, что вы можете, как вы сможете, Он все знает, вас полностью знает. 용진아, 지금은 고난 받을 때다. Он говорит, ты 말씀하실 수 сейчас 있습니다. должен принять это испытание. Бог тебе такое говорит. 용진아, 지금은 사람들이 너를 욕하고 너를 미워할 때다. 조금만 참아라. Сейчас именно то время, когда все тебя ругают, ты немножко потерпи. 내가 그 끝을 정해놨다. 너가 감당할 수 있다. 나는 너에게 그 끝을 이미 정해놨다. Но я заранее уже говорю тебе о том, что будет конец этим испытаниям. 우리 하나님께 묻습니다. 하나님, 언제까지 이렇게 살아야 됩니까?
Вы, наверное, Бога спрашиваете, Бог, ну до какого я должен это терпеть? 왜냐하면 우리는 하나님의 시간표가 보이질 않는 거예요. Потому 보이질 что мы 않아요. никогда не видим Божье расписание, оно не видно, да, нам? 그렇기 때문에 계속 하나님을 의심합니다. 도대체 하나님이 나를 사랑하는가? Но мы почему-то позволяем себе сомневаться в Боге и 왜 говорим, 나에게 Бог, ты меня 어려움만 любишь? 주시는가라고 생각합니다. Почему ты мне только трудности даешь, не даешь радости? 근데 아니요, 그렇지 Но 않습니다. вообще-то это не так. 하나님은 여러분들을 사랑하십니다. Бог обязательно вас любит всех. 사랑하시기 때문에 여러분이 더 깨끗해지기를 원하십니다. И так как Он вас любит, Он хочет, чтобы вы очищались и убелялись. 사랑하시기 때문에 여러분들이 하나님만 의지하기를 원하십니다. Так как Он вас очень любит, Он хочет, чтобы вы надеялись только на Него. 다른 데서 도와달라고 하는 것보다 어려울 때 하나님만 찾기를 하나님은 원하시는 Он 것입니다. не хочет, чтобы вы искали, да, это, проблемы от людей, да, помощью. Он хочет, чтобы вы именно у Бога искали. 왜냐하면 하나님이 진짜 여러분들의 문제를 해결해 주실 수 있는 분이기 때문에 Потому что 그렇습니다. Бог именно тот, который по-настоящему может разрешить вашу проблему. 왜냐하면 오직 하나님만이 여러분들에게 행복을 주실 수 있는 분이시기 때문에 그렇습니다. Потому что только Бог вам может дать истинное счастье. 고난을 통해서 어려움을 통해서 하나님만 붙들게 되는 것은 우리에게 아주 큰 복입니다. Через испытания, да, вы можете получить Божье благословение. Вы должны помнить об этом. 이것은 하나님께서 정하신 일이고 반드시 이루어질 일입니다. Это и есть именно работа Божья, и она обязательно бывает с нами. 한번 12장으로 넘어가 봅시다. Посмотрим 12 главу. 그 북쪽의 왕이 계속해서 공격하고 자기가 하나님보다 높다고 교만해져 있는 상태를 지금 이야기했습니다. До этого говорилось, что да, есть такой северный царь, который считал себя больше, чем Бог. 그런데 12장 1절에 아주 기쁜 소식이 들려옵니다. 다니엘아, 그때 내 백성을 지키는 위대한 통치자 미가엘이 일어날 것이다. Но и в первом стихе написано, что вот этот архангел Михаил, он станет на защиту. 마치 적그리스도가 일어나서 예수님 믿는 사람들 다 괴롭히고 있는 그 아주 힘든 어려운 때에 하나님의 천사가 나타나서 우리를 도와준다는 이야기를 하고 있습니다. Это вот смотрите, если все, да, верующие люди, они подвергались испытаниям, было всем тяжело, да, какой-то антихрист нас испытывал, да, и тут появился хороший ангел и спасает всех. 여러분들 이것을 기억하십시오. 여러분들이 어려움을 겪고 있을 때 하나님은 결코 여러분들을 모른 척하지 않으십니다. Помните, что когда с вами происходит испытание, Бог обязательно знает о ваших трудностях. 여러분들이 어려움을 겪고 있는 그 자리에 하나님께서 하나님의 천사를 보내십니다. Именно в тот момент, когда у вас есть трудности, Бог отправляет вам ангела. 천사를 통해서 성령님을 통해서 여러분들과 함께 하십니다. И через ангела, через Дух Святой, который находится у вас, Бог в этот момент находится вместе с вами. 지금 12장 1절에 보니까 다니엘아 이렇게 부르고 있죠. И в первом стихе написано Даниэлю. 하나님께서는 다니엘에게 이러한 위로를 주고 있습니다. И Бог дает надежду, утешение Даниилу. 어쩌면 다니엘도 그 환상을 보면서 너무 힘들어했을 것입니다. Потому что Даниил увидел это видение, да, и ему стало очень тяжело. 하나님 이제 70년 포로 생활이 끝났으니까 이제 좀 기쁜 일이 일어날 줄 알았는데 또 이렇게 어려운 일들이 많이 기다리고 있으니까 너무 힘들었을 То есть прошло уже 70 лет, и Даниил очень ждал, да, когда они пройдут. И уже думал, вот все, вот сейчас уже пришло время, да, но через видение говорится, что время еще не пришло, и поэтому ему очень тяжело. 그러나 예수님과 같은 모습을 한 사람 같은 분이 다니엘을 만지면서 힘을 줬던 것처럼 여기서도 다시 다니엘에게 힘을 주고 있습니다. То есть здесь опять, да, как кто-то приходит и дотрагивается до Даниила и говорит, держись, он дает ему силы. 하나님의 천사가 일어날 것을 말하면서 계속해서 더 고난의 때가 올 것을 또 다시 이야기해주고 있습니다. И написано, да, что наступит время тяжкое, какое не бывало с тех пор, как существуют люди до сего времени. 그렇지만 12장 1절 끝에 하나님의 책에 적힌 사람은 모두가 구원받을 것이라고 위로해주고 있습니다. Но в конце первого стиха написано, но спасутся в это время из народа твоего все, которые найдены, будут записанными в книге. 하나님의 백성들은 결코 하나님이 잃어버리지 않습니다. Бог вас никогда не забывает. 잃어버리는 것 같지만 하나님께서는 그 사람을 끝까지 찾으셔서 데리고 오실 것입니다. Вам кажется, что Бог вас потерял, но Бог обязательно вас найдет. 하나님께서는 이미 여러분들을 선택하셨습니다. Бог уже заранее избрал, вы избранный народ. 하나님께서 선택하신 사람은 하나님이 책임지십니다.
Если Бог вас избрал, то Бог несет за вас ответственность. 어떤 어려움이 있어도 하나님은 끝까지 구원에까지 이르게 해주실 것입니다. И какие бы проблемы не были бы с вами, до последнего дня, до дня спасения, Он будет с вами. 그것을 믿으십시오. Верьте, пожалуйста, в это. 하나님께서 여러분들이 회사에서 잘리지 않을 것을 보장해 주지 않으셨습니다. И Господь как бы не сберег вас от того, чтобы вас не уволили. 하나님께서 여러분들의 자녀가 좋은 직장에 들어갈 것을 보장해 주지는 않았습니다. И Бог не дал как бы вашему ребенку хорошее место работы. 앞으로 여러분들은 10년 동안 문제가 생기지 않을 것이라고 약속해 주시지도 않으셨습니다. И Бог не дал вам, не сказал, что впереди еще 10 лет у вас все будет хорошо. 하나님께서는 도리어 우리에게 이렇게 말씀하십니다. Бог просто говорит вам, 너희가 세상에서 어려운 일을 당할 것이다. вам будет в этой жизни тяжело, 그러나 용기를 내라. но держись, 내가 세상을 이겼다. я победил мирской грех, 내가 너와 함께 할 것이다. и я буду всегда с тобой. 이것은 하나님께서 우리에게 약속하신 것입니다. И это Бог нам обещал, мы должны 그 помнить. 약속을 붙드시기 바랍니다. И сдерживайте это обещание. 그 약속을 믿고 힘내시기 바랍니다. Верьте это обещание. 2절도 한번 보십시오. Второй стих посмотрите. 이미 잠자는 사람들 가운데 많은 사람들이 깨어날 것이다. И многие из спящих в прахе земли 그리고 пробудятся, 영원히 살게 될 것이다. 영원한 생명을 받게 될 것이다. и они проснутся для жизни вечной. 반대로 어떤 사람은 깨어나서 영원히 부끄러움을 당하고 욕을 먹게 될 것이다. А в конце написано, а другие, да, которые жили плохо, они проснутся на вечное поругание и посрамление. 여러분들은 어디에 속하는 사람이 А 되시겠습니까? как вы думаете, вы проснетесь для чего? Для жизни вечной или для посрамления? 끝까지 하나님을 믿는 자로 남으시겠습니까? Вы будете дальше верить в Бога? 아니면 이 세상 고통이 어려움이 너무 힘들어서 믿음을 포기하는 사람이 Или 되시겠습니까? когда у вас будут испытания, вы все-таки откажетесь от веры? 하나님을 붙드는 사람이 되시기 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы держались из-за Бога. 3절에도 지혜로운 사람은 하늘의 빛처럼 빛날 것이다. В 3 стихе написано, и разумные будут сиять, как светило на небе. 그리고 많은 사람들을 올바른 길로 이끈 사람들, 의롭게 한 사람들은 영원히 빛날 것이다. И обратившиеся многих к правде, то есть которые живут по правде, по истине, они будут как звезды на веки и навсегда. 저는 여러분들이 이런 사람이 될 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы жили всегда в правде и были разумными. 세상과 타협하지 않고 끝까지 믿음을 지키는 사람이 되기를 바랍니다. Не соглашайтесь с грешным миром, будьте все время. 나만 구원받는 것이 아니라 다른 사람들, 많은 사람들을 옳은 길로 하나님을 믿는 그 길로 인도해주는 사람들이 될 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы не только соблюдали свою веру, но чтобы другим людям помогали стать путь истины, стать на путь истины. 그렇게 사시기 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы так жили. 네, 마지막 뒷부분을 보면요. 6절, 7절에 두 사람이 이야기하는 장면이 나옵니다. 한 사람이 물어보기를 6절에 뒤에 보니까 이 놀라운 일이 언제까지 얼마나 더 있어야 합니까? 라고 В 물어봅니다. 6 стихе в конце написано, когда будет конец этих чудных происшествий. 그리고 7절에 보니까 세마포 옷을 입은 사람, 모시 옷을 입은 사람이 대답하기를 3년 반이 지나야 한다. А в 7 стихе написано, вот этот вот, да, который имел человеческий облик в льняной одежде, сказал, когда? К концу времени, времен и полувремени. 거룩한 백성의 권세가 다 깨지기까지 되어야 한다라고 말합니다. И еще написано, что когда в совершенном низложении силы народа, то есть когда уже силы верующих людей уже, да, они иссякнут уже. 지금 이 이야기는 이 세상의 종말이 언제인지를 물어보는 것 같습니다. 정말 끝나는 날이 언제입니까? 완성되는 때가 То 언제입니까? есть, 물어보는 것 что 같습니다. это был за вопрос, да? Когда будет второе пришествие, да? Когда этот будет суд Божий? 근데 3년 반이라는 표현은 굉장히 이해하기 힘든 표현입니다. То есть, а что такое к концу времени, времен и полувремени? Это получается 3,5 года, да, как будто? 히브리어 원어에서 정확히 우리 오늘날 계산으로 3년하고 6개월을 말하는 그런 뜻이 꼭 아닐 수도 있습니다. Но это не обязательно, что вот именно 3,5 года. Не надо вот считать по дням буквально, да? Как 어쨌든 3년 반의 중요한 상징적인 의미는 7년의 절반이라는 의미입니다. Ну, может быть, какое значение, да, 3,5 года? Это может быть половина семерки, половина 7 лет. 7은 하나님께서 허락하신 고난의 때를 표현할 때 7을 계속해서 표현해 왔습니다.
И семерка, это когда говорит Бог, это 7, это значит 7 будет бедствие, будет продолжаться именно 7, да? 근데 그것에 비해서 3년 반은 그 고난의 때의 절반을 가리키는 것입니다. То есть, а 3,5 это значит половина семерки, то есть половина того времени. 하나님의 시간표로 따지면 너가 언제 시작해서 언제 끝났는지는 모르지만 내가 계획한 때가 있는데 그거의 절반 정도만 너가 고난을 받는 것이다. То есть, 참아라. как бы Бог говорит, 말씀하시는 것입니다. ты терпи, да, это будет не все то время, которое я сказал, да, именно, а именно половина расписания моего времени. 11절, 12절에도 보면 또 어려운 단어가 나옵니다. 거기 보면 숫자가 2번이 나오는데 11절에는 В 11 стихе, посмотрите. 11절에는 1290일을 지나야 된다. 12절에는 1335일이 지나야 된다. 차야 완성된다라고 말해주고 있습니다. В 11 стихе написано в конце, когда пройдет 1290 дней, а в 12 стихе написано, достигнет 1335 дней, да, две цифры есть. 여기서도 많은 학자들이 이것 때문에 이게 무슨 뜻인지 몇 년도를 가리키는 건지를 찾아내려고 노력하고 있습니다. Многие ученые сейчас вот эти цифры, они расшифровывают, да, когда же это? 그런데 분명히 말하건대 어느 학자도 이게 몇 년도에서 몇 년도에 끝나는 이야기다라고 정확하게 말하는 학자는 없습니다. Но нет ни одного ученого, который может точно сказать, когда придет это время. 아까 처음에 말했던 것처럼 다니엘서가 쓰여진 이유는 이게 무슨 뜻인지를 찾아내는 것이 그 목적이 То 아닙니다. есть вот как до этого было сказано, не обязательно искать да, буквально, да, во всем смысл какой-то. 도리어 이 두 가지의 숫자를 말함으로써 3년 반보다 조금 더 긴 기간이라는 걸 보여주고 То есть 있습니다. может быть как бы больше, чем 3,5, да, года. 자, 다시 7년은 하나님께서 정하신 하나님께서 허락하신 고난의 때를 가리킵니다. То есть, смотрите еще раз, 7 лет это то время, которое Бог дал для испытаний. 포로 생활 70년이 그 7이라는 숫자로 표현된 것처럼 Помните, вот тоже Бог дал 70 лет для того, что им рабство, когда... 그리고 하나님의 나라가 완성될 때까지 70의 7이라고 표현했던 것처럼 7은 하나님의 허락 정하신 고난의 때를 가리킵니다. То есть, было еще такое, да, сравнение, когда будет 7 седмиц тоже. 근데 3년 반은 그거에 비하면 하나님께서 이 기간을 줄여주셨구나라는 것을 알 수 있습니다. То 3,5, да, если сравнить с семеркой, то это оказывается всего лишь половина тех испытаний, которые дает Бог. 그리고 1290일, 1335일은 3년 반보다 조금 더 긴 기간을 지금 또 말하고 있습니다. А вот 1290 дней и 1335 дней это чуть-чуть больше, чем 3,5 года. 이건 반대로 3년 반 내가 견뎌야 하는 그 기간보다 조금 더 견뎌야 되는구나라는 것을 깨닫게 해주기 위해서 그런 것 То есть 같습니다. Бог как бы говорит вам, да, вам нужно потерпеть чуть-чуть больше, чем половина. 우리가 때로는 하나님 이 고난이 언제까지입니까? 라고 외칠 수 있습니다. Мы иногда говорим, да, Бог, до каких пор мне это нужно терпеть? 그러나 하나님의 대답은 조금만 더 견뎌라. И Бог вам говорит, выдержи, осталось совсем немножко выдержать. 내가 곧 너의 문제를 해결해 줄 Я 것이다. обязательно разрешу твою проблему. 내가 곧 너의 눈물을 닦아줄 것이다. Я вытеру твои слезы с лица. 조금만 더 견뎌라 라고 말씀해 주십니다. Еще немного выдержи. 13절에 보십시오. 마지막 절에 다니엘아 В 13 стихе последнем написано. 너의 길을 끝까지 가라. А ты иди к твоему концу написано. 개역개정에는 좀 다르게 표현이 됐었죠. 혹시 선생님 개역개정의 거의 13절이 어떻게 돼 있나요? 너는 가서 마지막 날을 기다리라. 마지막 날을 기다리라 이렇게 표현되어 있는데 기다리라는 표현이 원어에는 없고요. 너의 길을 가라 마지막까지 이렇게 해석할 수 있습니다. То есть, а в том написано, что иди и жди своему последний день. В других библиях 다시 написано. 말하면 믿음을 끝까지 지키라는 표현입니다. То есть написано, и до последнего дня сохраняй свою веру. 그리고 다니엘에게 마지막 위로를 주십니다. 너는 쉬다가 마지막 때에 너의 상을 받을 것이다. И написано, и ты успокоишься и восстанешь для получения твоего жребия в конце дней. Жребия, а как бы это подарка. 다니엘은 이스라엘 땅 자기 고향으로 돌아가지 않았습니다. Даниил не вернулся на Израиль, в Израиль, 왜냐하면 거기가 내 고향이 아니라고 믿었습니다. потому что он верит, что не то его родина, не обязательно Израиль его родина. 다니엘 마음속에 하나님이 계신 그곳이 내 고향이다 믿었습니다. И он верил, что родина, его родина это Царство Божье. 그리고 다니엘이 살고 있는 그 자리 페르시아에서
그냥 내가 할 일이 남아있다라는 것을 믿었습니다. И он верил, что ему остались дела, которые нужно завершить в Персии. 그리고 다니엘은 예언의 말씀을 받아서 그것을 잘 지켜서 많은 사람들에게 가르쳐 주었습니다. То, что он видел видение, обещание Божие, он рассказал об этом всем людям. 그것이 다니엘이 마지막 하나님 나라 가기 전까지, 자기의 고향에 가기 전까지 해야 될 일이라는 것을 믿었습니다. И он верил, что именно это те дела, которые поручил ему Бог сделать до того времени, пока он попадет в Царство Божие. 여러분들도 다니엘과 같은 삶을 사시기 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы тоже жили и чувствовали эту свою роль в жизни. 여러분들의 진짜 고향은 우즈베키스탄이 아니라 Ваша 하나님이 настоящая 계신 하나님의 родина, ваша 나라입니다. настоящая родина это не Узбекистан, ваша настоящая родина это Царство Божье. 그 하나님의 나라에 가기 전까지 여러분들이 해야 될 일이 있습니다. И до того, пока вы попадете в Царство Божье, у вас у каждого есть свои дела. 그것은 여러분들이 세상과 타협하지 않고 끝까지 믿음을 지키는 것입니다. И эта роль состоит в том, что вы не должны соглашаться с грешным миром, а должны соблюдать свою веру. 그리고 여러분들 주위에 있는 많은 사람들에게 예수님의 복음을 가르쳐 주는 일을 하십시오. И ваша роль еще заключается не в том, не то, что вы содержали это, соблюдали свою веру, но чтобы говорили людям, 다시 한번 3절을 приводили их 봅시다. на путь истины. 다시 한번 3절을 보겠습니다. Посмотрите 3 стих. 지혜로운 사람은 하늘의 밝은 별처럼 빛날 것이다. 사람들을 올바른 길로 이끈 사람은 영원히 별처럼 빛날 것이다. 3 стих написано. «И разумные будут сиять, как светило на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды во веки навсегда». 요한계시록에 보면 예수님을 새벽 별이라고 표현을 합니다. Когда посмотрим Откровение, там написано, что Иисус – это утренняя звезда. 예수님은 영원히 빛나는 새벽 별이십니다. То есть это утренняя звезда, которая сияет вечно. 예수님이야말로 진짜 예수님의 참된 지혜로 많은 사람들을 가르치신 분이십니다. Иисус – это тот, который своей истинным разумом, мудростью обучил всех людей. 예수님이야말로 많은 사람을 의롭게 만드신 분이십니다. Иисус – это тот, который утешил многих людей. 이제 우리도 예수님을 본받아서 많은 사람을 의로운 길로 인도하는 사람이 되어야 할 것입니다. Мы тоже должны брать пример с Иисуса и тоже должны утешать других людей. 그때 하나님은 약속하기를 내가 너도 나처럼 예수님처럼 빛나게 해주겠다. 약속해 주시는 것입니다. 예, 빛나다, 별처럼 빛나다. И вы точно так же, как Иисус, будете светиться, как светило вечно. 네, 우리 함께 기도합시다. Давайте вместе помолимся. 우리 다니엘서를 마무리하면서 다니엘서 전체를 통해서 하나님께서 우리에게 보여주시고자 한 것을 다시 한번 생각해 보시기 바랍니다. Сегодня мы завершили с вами Даниила, да? И чтобы вы знали, видели невидимое через Даниила. 여러분들의 인생을 향한 하나님의 큰 계획이 있다는 걸 믿으시기 바랍니다. Вы должны верить, что у Бога на вас невидимый план, но он есть. 지금 어려운 일이 있어서 지금 여기서 포기하지 마십시오. И сейчас, если у вас есть какие-то проблемы, трудности, не отказывайтесь от своей веры. 하나님의 큰 계획이 있습니다. У Бога на вас большой план. 어쩌면 그 계획은 여러분들의 자녀를 통해서 이루어질 수도 있습니다. Может быть, этот план совершится через ваших детей, потомков, 그 자녀의 자녀를 통해서 이루어질 수도 через 있습니다. детей ваших детей. 여러분들이 끝까지 기도하시는 분이 될 수 Вы 있기 до 바랍니다. конца должны молиться. 네, 이 시간 같이 기도합시다. Давайте помолимся.